Majeng ring pangénter acara, antuk galah sané katiba ring sikian titiang, indik napi wastané membuka lomba basa Bali 2022. Nggih. Sadurung nglantur niki ring urutan acara, tiang ngaturang suksma banget majeng ring prawartaka, mangkalané prawartaka kan lomba puniki prasida ring rahina mangkin sampun ngamargiang acara puniki, yadiastun di saat Covid sedang melanda. Suksma banget atur tiang majeng ring semeton para guru-guru TU dan seluruh siswa SMP Negeri 2 yang Bapak banggakan. Inggian tetujon, ya, tetujon lomba basa Bali 2022 puniki, wénten sios wantah mangdané alit-alit makasami, sisia-sisia makasami, prasida nelebang indik budaya Bali, druén leluhur iraga ring Bali, taler ngajegang lan nglestariang, gitu. Wantah asapunika tetujon indik bulan basa Bali 2022 puniki. Malarapan antuk tema utamané punika wantah Danu Kerti Gitaning Toya Ening. Danu nika air. Berarti kan nanti ada ya Danu Kerti, Jana Kerti, ada lagi Wana Kerti. Itu programnya Bapak Gubernur gitu. Berarti pada tahun ini niki diutamakan wantah Danu Kertinya gitu. Di Danu Kerti, sisia makasami wajib menjaga sumber air, menjaga alam, sehingga lestari dan bermanfaat, berguna bagi kehidupan kita di masa yang akan datang.